40 tahun dia melakukan ataupun 40 tahun dia tidak pernah meninggalkan solat sunat tahajud. Ya. Nah, kalau Walid 40 tahun mana mungkin, 53 sudah. Ya. Kalau hidup lagi sampai 60, Masya Allah, rezeki. Kan? Nah, kalau sampai 60, sekarang 53, 60, 7 tahun saja lagi. Ini 40 tahun, tahu kan 40 tahun. Wahab ibnu Munabbih meninggal pada usia 95 tahun. Nah, berarti dia dia tidak tidur malam selama 40 tahun. Tolak saja. 95 tahun tolak 40 tahun. Berarti 54 tahun. Kan? Masya Allah. Subhanallah. Nah, itu apa? Kita bercakap tentang apa? Kita bercakap tentang orang-orang yang memiliki sifat mahabbah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita bercakap tentang itu kan. Nah, itulah contohnya. Ya. Sebab itu sisi lain para ulama berkesimpulan orang-orang yang mempunyai mahabbah mereka akan mendahulukan urusan Tuhan. Ya, melebihi diri mereka sendiri. Melebihi urusan diri mereka sendiri. Urusan dengan Tuhan itu didahulukan. Nah, kalau kita urusan diri kita sendiri kan. Ya, tidur dulu. Makan dulu dan sebagainya. Hasan Al-Hallaj. Ini tabi'in akhir. Ada yang mengatakan tabi'in awal. Nah, bagaimana Hasan Al-Hallaj ini? Katanya mengikat kakinya dari mata kaki hingga ke lutut dengan 13 ikatan. Nah, ini Walid pun tidak tahu macam mana ikat kaki lutut ini ya. Ketika syekh kami mengajar, guru kami mengajar, dia pun tidak tahu. Bilangnya tidak tahu macam mana ikat ini. Ya. Ikat dari mata kaki berarti buku lali ke lutut dengan 13 ikatan. Wallahu a'lam. Ya. Ia menunaikan solat dalam keadaan seperti itu. Dia menunaikan solat dalam keadaan seperti itu, terikat kakinya. Ya. Dalam keadaan seperti itu, terikat kakinya sebanyak 1000 rakaat dalam sehari semalam. Sehari semalam 1000 rakaat. Ada pendapat yang mengatakan itu sunat, nafilah, bukan yang wajib. Ada kisahnya tentang Hasan Al-Hallaj ini. Dia mengqadhakan salatnya setiap hari. Nah, artinya dia double. Ya. Dia double. Dia mengqadhakan subuh, dia mengqadhakan zuhur, dia mengqadhakan asar, dia mengqadhakan maghrib, dia mengqadhakan isya. Nah, itu yang wajibnya. Salat wajib. Adapun yang sunatnya itu, ya, 1000 rakaat. Masya Allah. Walid mau buat 2 rakaat pun sakit pinggang lah, sakit lutut lah, sakit urat lah. Ya, 2 rakaat saja. Ini 1000 rakaat ya. Masya Allah. Nah, tapi itu orang yang mahabbah. Orang yang ada padanya sifat mahabbah. Ya, tidak pelik kan? Tidak pelik. Macam manusia dengan manusia juga. Kalau dalam dirinya ada mahabbah dengan fulan bin fulan. Nah, 4 jam sudah di kedai kopi. Fresh orange 1 gelas saja. 4 jam sudah. Dia berasa, sekejap saja masa berlalu. Kan? Jadi apa peliknya? Kalau orang yang berada di posisi mahabbah dengan Allah Subhanahu wa taala, gitu kan? Okey. Subhanallah. Jauh kan? Walid lihat ini, faham ini, baca ini, faham ini, nah, rasa macam jauh langit dengan bumi saja. Bukan langit dengan bumi, sebelah langit lagi. Sebelah langit lagi.
Kalau langit itu ada 7 petala, nah yang petala yang ke-7 itu lepas lagi sana. Allah. Nah terus, Al-Junaid. Al-Junaid ay Junaid Al-Baghdadi rahimahullahu taala. Apa julukan, apa laqabnya, apa kunyahnya? Ada kunyahnya, Junaid Baghdadi. Pernah pergi ke pasar dan membuka kedainya. Nah, dia pernah pergi ke pasar. Nah, kedainya ada di pasar. Ya. Ia masuk ke kedainya, menurunkan tirai, menunaikan solat 400 rakaat dan kemudian pulang. Nah, dalam kedainya saja. Berarti ketika dia bekerja, dia sempat menunaikan solat 400 rakaat. Masya Allah. Selama 40 tahun, bukan sehari 2 hari begitu. Selama 40 tahun. Allah. Nah, kita mau solat, apalagi tengah bekerja, apalagi dalam keadaan bekerja, nah kita nanti bersandarkan, oh kita sedang kerja, bawa tengah kerja, bawa kerja, gitu kan? Nah, kalau tidak kerja pun kita tidak solat. Kan? Kalau tidak kerja pun kita tidak solat, yang namanya nafilah itu. Padahal faham sudah kita, nafilah itulah yang mendekatkan, menghampirkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Allah. Kemudian siapa? Habsyi ibnu Daud. Nah, ini boleh tidak ingat siapa. Habsyi ibnu Daud menunaikan solat duha dengan wudu solat Isya. Menunaikan solat duha itu kan beberapa minit, beberapa jam selepas subuh gitu kan. Nah, bukan beberapa jam. Selepas subuh nanti ada satu waktu namanya isyraq, ya kan? Selepas isyraq nang duha. Kan? Nah, isyraq adalah waktu terbatalnya ataupun waktu putusnya tegahan solat, betul kan? Nah, selepas subuh itu tidak ada solat, betul? Nah, isyraq pembatalnya. Masuk saja isyraq, nah berarti batal tegahan itu sudah. Nah, boleh solat. Nah, betul kan? Nah, ada di sana sunnahnya satu, solat sunat isyraq. Nah, selepas solat sunat isyraq itu, barulah solat sunat duha. Tahu tak? Isyraq pun tidak, duha pun tidak, betul kan? Masya Allah. Nabi SAW pernah memberikan nasihat kepada para muslimat ya, di Madinah. Wahai Rasulullah, tanya muslimat ini. Suami-suami kami keluar bekerja, mencari nafkah. Nah, ketika itu apa yang kami perlu lakukan? Maka Rasulullah SAW menjawab, apakah kalian sayang kepada suami-suami kalian? Ya, jawab muslimat. Nah, kalau kalian sayang kepada suami-suami kalian, kalian ambil wudu dan salatlah salat duha. Ya. Sebab itu dalam mazhab Imam Abu Hanifah, salat duha diberatkan kepada wanita berbanding lelaki. Itu mazhab Abu Hanifah ya, itu fiqh Hanafi. Nah, ada itu fiqh Hanafi. Ya. Nah, hanya dalam mazhab kita Syafi'i saja tidak mengambil bahagian dalam perbincangan solat sunat duha. Nah, dalam arti kata yang lain, wanita-wanita, istri-istri yang tidak bekerja, nah lebih bagus, ya, dia melakukan solat sunat duha. Jadi pendapat-pendapat yang ada di sana mengatakan dia membantu rezeki suaminya dengan solat sunat duha. Nanti cari istri yang rajin solat sunat duha dulu ya, paham kah? Bakil, kau suruh Mira itu solat sunat duha. Nah, jika boleh solat, suruh dia solat sunat duha. Jangan tinggal. Tahu kah? Okey.
Jadi Habsyi Ibnu Daud menunaikan solat duha dengan wudu untuk solat Isya. Nah, ajaibnya, hebatnya di sana. Solat sunat Isya, bukan solat sunat Isya, solat Isya kan? Nah, wudu solat Isya. Nah, sekarang nanti sekejap lagi kita akan solat Isya kan? Nah, wudu solat Isya, wudu itulah, dengan wudu yang sama itulah dia solat sunat duha. Faham kah? Nah, berarti sepanjang malam itu, dia tidak tidur. Faham tak? Kalau dia tidur, nanti membatalkan wudunya. Betul? Nah, dengan wudu itu, berarti tidak batal wudunya sampai solat duha. Artinya apa? Artinya dia tidak tidur. Terus dengan ibadah. Sampai solat duha. Ya kan? Solat subuh. Nah, kemudian tidak ada waktu solat di situ, tidak boleh ditegah bersolat, itu kan. Nah, kemudian isyraq, menutup tegahan itu, nah isyraq. Nah, kemudian duha. Masya Allah. Mungkin dia tidak makan petai kan. Kalau makan petai itu kentut kan. Petai, jaring. Subhanallah. Hebat mereka kan. Nah, terasa ingin seperti ini. Bila membaca tentang tabi'in ini, Masya Allah. Kalau tabi'in sebegini, Rasulullah lebih-lebih lagi kan. Jadi katanya, jadi nasihat seterusnya. Hendaklah orang-orang mukmin kita itu. Ya. Hendaklah orang-orang mukmin ai kita saja. Jangan pandang orang lain. Hendaklah orang-orang mukmin selalu berada dalam keadaan suci. Keadaan suci, nah maksudnya bebas daripada hadas, besar maupun kecil, kecuali secara tabi'i. Nah, secara tabi'i itu seperti haid, misalnya kan? Nah, itu tabi'i. 5 hari kah, 7 hari kah, 3 hari kah, 15 hari kah. Ya. Nah, itu secara tabi'i. Nah, perkara-perkara ataupun keadaan-keadaan luar daripada tabi'i, nah hendaklah orang-orang mukmin itu selalu berada dalam keadaan suci. Nah, artinya berwudu. Artinya bebas daripada hadas besar, bebas daripada hadas kecil, begitu kan? Nah, bahasa mudahnya sentiasa berwudu itu. Jadi perkataannya hendaklah. Nah, boleh saja kita pakai ai sewajarnya. Ya kan? Sewajarnya. Orang-orang mukmin bersih di sisi Allah Subhanahu wa taala. Mau wudu macam mana Walid? Kentutnya saja 1 hari 200 kali. Ada wudu saja kentut, ada wudu saja kentut, ada wudu saja kentut. Tiada wudu, tiada kentut, bah. Nah, itu tandanya ada hantu di perut pun boleh jadi. Kan? Selalunya ada hantu di punggungnya itu. Okey, setiap kali berhadas, ini nasihat ya. Babitkan saja ini nasihat daripada tabi'in, begitu. Ini nasihat daripada tabi'in. Nah, suka kita mau ambil nasihat ini pakai, silakan. Setiap kali berhadas, segeralah bersuci. Solat 2 rakaat. Nah, selepas bersuci itu, solat 2 rakaat. Nah, di sana ada solat kan? Solat wudu, solat sunat wudu. Nah, hal ini diperbincangkan oleh fuqaha. Jangan kita lihat kepada Wahabi ya. Wahabi ini dia masalah. Sakit otak semua orang tu. Nabi kita SAW sangat banyak solatnya. Tahukah? Sangat banyak solatnya. Sampai-sampai para fuqaha tidak dapat mengesan apakah solat yang dilakukan oleh baginda Nabi SAW. Ya. Yang terkesan sudah pasti ada namanya. Ya. Yang terkesan sudah pasti ada namanya.
Solat taubat, solat sunat taubat. Nah itu barangkali ulama terkesan di sana. Ya, ini terkait dengan perbuatan baginda Nabi SAW. Solat sunat hajat. Ya, barangkali para ulama terkesan. Solat sunat apa? Isyraq, duha. Ya, ada pendapat yang mengatakan solat sunat hajat pun tidak ada dalil. Tidak ada dalil khassa. Ya, dalil am saja. Ya. Okey. Itu yang terkesan. Adapun yang tidak terkesan, kalau berarti kata yang lain yang tidak diketahui, Nabi SAW solat apa, tetapi baginda solat. Fahamkah? Nah, itulah yang dipanggil solat sunat mutlak. Dalam istilah fiqh dipanggil solat sunat mutlak. Nah, solat sunat mutlak itu adalah solat sunat yang tidak muqayyad, yang tidak terikat. Tidak terikat dengan duha ke? Duha berarti terikat dengan waktu duha. Isyraq berarti terikat dengan waktu isyraq. Betul kan? Nah, termasuk solat sunat mutlak yang tidak muqayyad itu adalah solat sunat taubat. Faham tak? Nah, begitu penyusunan para fuqaha. Dan ini tidak pelik. Kenapa? Kerana baginda Nabi kita SAW seperti Walid sebutkan tadi, penuh dengan solat. Lepas solat, solat. Lepas solat, solat. Lepas solat. Boleh saja disebut bahawa baginda Nabi kita SAW menjadi pencinta solat. Ya kan? Nah, kita umur mau mati sudah. Tidak dapat menjadi pencinta solat. Pencinta telefon saja. Mau jadi pencinta solat, tak dapat babakil kan? Mana mau buat? Okey, jadi apa yang Walid mau sebutkan apa di sana? Solat 2 rakaat. Walid mau sebutkan apa? Sunnah, ya, mengambil sunnah Nabi SAW. Walaupun para fuqaha tidak dapat mengesan apa solatnya, tetap saja solat. Dengan apa? Nah, solat sunat mutlak. Ya kan? Nah, jika tidak muqayyad, solat sunat mutlak saja. Saja aku solat sunat mutlak 2 rakaat kerana Allah Subhanahu wa taala. Begitu. Kan? Mana yang muqayyad pun kita tidak buat. Kau mau buat yang ghair muqayyad. Nah, berusaha. Okey. Kenapa? Karena kita perlu menjadi pencinta salat. Seperti mana baginda Nabi kita SAW menjadi pencinta salat. Ya. Kalau dibincangkan, salat itu cuma alat hubungan, betul kan? Alat perhubungan. Nah, sekarang kita berdepan dengan telefon itu sebagai alat perhubungan. Lihatlah sejauh mana kita mencintai telefon itu. Nah, begitulah kita kiaskan, kita belajar untuk mencintai salat. Bolehkah? Boleh kan? Nah, kita mencintai telefon sampai-sampai lepas salat saja. Assalamualaikum warahmatullahi. Belum habis, Pak. Tengok telefon dulu. Sudah makil kan? Nah, bangkil punya perangai apa itu? Aku lihat saja, aku duduk, aku lihat. Nah, terpampang di depanku bangkil. Kadang-kadang dia bagi salam yang kanan saja, yang kiri dia tidak bagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tengok ada telefon sebelah kanan dia. Pegang telefon terus, yang kiri belum bagi salam. Tapi tidak apa, kerana bangkil dia alim, dia tahu salam sebelah kiri itu sunat saja. Ya kan? Kau ketawa kenapa? Allah, ya Allah, hebat para tabi'in ini. Nah, setiap kali berhadas, segeralah bersuci. Ya, segeralah bersuci. Nah, kalau perlu wudu, segeralah berwudu. Kalau perlu mandi wajib, janabah, segeralah mandi janabah. Ya. Salat 2 rakaat, kemudian salat 2 rakaat. Nah, sudah tentu salat selepas wudu itu tadi kan? Ataupun salat selepas bersuci itu tadi. Nah, begitu. Berusaha menghadap kiblat dalam setiap keadaan.
Berusaha menghadap kiblat dalam setiap keadaan. Dalam arti kata yang lain, perbanyakkanlah diri kita menghadap kiblat. Nah, itu bahasa mudahnya. Ya. Perbanyakkan diri kita menghadap kiblat. Macam mana mau perbanyakkan diri kita menghadap kiblat? Solat. Nah, itu jawapannya. Ya kan, dalam situasi lain mana mungkin kita menghadap kiblat. Kita banyak menghadap kiblat kan, belum tentu. Nah, begitu. Nah, artinya apa? Artinya perbanyakkan solat. Nah, sudah tentu kita banyak menghadap kiblat. Bayangkan bahawa dirinya sedang duduk di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menurut kadar kehadiran dan pengawasan batinnya. Nah, di sana ada sedikit dipanggil apa? Rabitah, ya. Dalam istilah Arabnya dipanggil rabitah. Dhabit ya, rabitah. Jadi ayat yang kita bacakan tadi, bayangkan bahawa dirinya, bayangkan ay rabitah. Tulis istilah itu nanti kita sampai di sana. Rabitah dipanggil. Apa rabitah? Rabitah ialah mengandaikan, membayangkan, ya, membayangkan, mengandaikan seolah-olah kita berada dengan siapa-siapa yang kita mau bayangkan. Ya. Nah, sisi kita orang-orang kerohanian, hal ini adalah satu hal yang biasa, paham enggak? Biasa. Nanti kita akan jumpa tentang itu. Kita akan belajar tentang rabitah. Nah, sisi Wahabi itu bid'ah besar. Khurafat, syirik. Itu Wahabi. Sisi orang-orang kerohanian, khususnya Ahli Sunnah wal Jamaah, nah itu adalah sesuatu yang sangat baik. Ya. Bakil mau beli nombor rekor. Tiba-tiba dia terbayang Walid, wah tidak jadi dia. Paham enggak? Nah, itu rabitah namanya. Ini lazim kan? Ini adalah perkara yang lazim. Kita mau buat jahat, tiba-tiba terbayang mamak kita. Nah, itu lazim kan? Nah, itu rabitah. Paham enggak, Bakil? Jadi, sama saja seperti kita sebutkan tadi, nasihat ulama, nasihat tabi'in kepada kita, nah selalulah merabitahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Paham kan? Nah, ini satu fakta yang mungkin janggal bagi kamu orang ya, tetapi oleh kerana kita berjumpa sudah, boleh bercakap saja. Selalulah kalau kita sebut dalam bahasa klasik adalah lazim, betul kan? Lazimlah kita merabitahkan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, bagaimana mau rabitahkan baginda Nabi sedangkan kita tidak pernah melihat dia? Nah, jawab sudah di sana. Apa katanya? Menurut kadar kehadiran dan pengawasan batinnya. Nah, sekadar kemampuan rohaniah kita. Ya. Sekadar kemampuan rohaniah kita. Nah, rohaniah kita tidak mampu membayangkan rupa Rasulullah karena kita tidak pernah melihatnya, gitu kan? Nah, jangan kau bayangkan rupa. Kau andaikan dia berada di depanmu. Dia hadir ketika kau berselawat kepadanya. Ya kan? Sepakat para ulama mengatakan bahawa ketika kita berselawat kepada Rasulullah, Rasulullah mendoakan kepada kita. Tetapi ketika kita memberi salam kepada Rasulullah, Rasulullah menyambut salam kita. Ya. Nah, sebab itu ketika kita mengatakan Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Nah, ketika itu kita merabitahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berada di depan kita. Tahu tak? Kenapa? Kerana Assalamu alayka. Nanti kamu orang belajar ya, ilmu nahu. Assalamu alayka, ka itu adalah dhamir hadir. Betul kan? Oh ya. Ka, kuma, kum. Ki, kuma, kunna. Betul kan? Ya, na. Belajarkah kamu orang? Pernah belajarkah? Tidak pernah belajar? Mau alim macam mana itu tidak belajar? Dhamir mutaharrik, dhamir mustatir ilaih. Huwa huma hum, hiya huma hunna.
ka kuma kum, ki kuma kunna, yana. Bukan yana. Nah, aku sebut yana saja, kau meremang sudah mizi. Gatal. Ha? Ka itu dhamir hadir. Kamu. Kamu. Nah, ketika kau bercakap dengan seorang kamu, orangnya tidak ada. Sewel sudah kah? Ha? Kamu. Betul kan? Kamu itu ganti nama kedua, betul? Ganti nama kedua itu artinya orangnya ada. Orangnya hadir bercakap dengan kita, betul? Nah, aku bukan sekolah biasa ini, Pak. Aku sekolah pondok saja. Tahu tak? Dia itu ganti nama ketiga, betul? Huwa, huma, hum itu ganti nama ketiga. Nah, orang itu tidak hadir, Pak. Nah, kita bilang dia orang itu, mereka itu kan, dia. Betul kan? Nah, jadi ka, assalamu alaika. Berarti hadir kan? Nah, ulama bincang dulu kala lama sudah. Assalamu alaika. Salam kepadamu, wahai Rasulullah. Salam kepadamu, bukan salam kepada dia ya. Salam kepadamu, kamu, kepadamu. Siapa mu di situ? Rasulullah SAW, dhamirnya hadir. Jelas. Di sanalah dianjurkan kita merabitahkan ya Rasulullah SAW. Nah, hal ini menjadi khilaf yang besar, khususnya golongan-golongan Wahabi ini ya. Nah, Walid tidak khilaf tentang itu. Biasa saja. Hah? Jadi, apa tadi? Bayangkan bahawa dirinya sedang duduk di hadapan Rasulullah. Dirinya kita. Bayangkan diri kita sedang duduk di hadapan Rasulullah. Nah, tidak kisah apa di hadapan kah, di belakang kah. Ya? Tidak kisah itu. Yang penting, kita melazimi, merabitahkan berada di hadapan, di belakang, di tepi, kiri, kanan, baginda Nabi SAW. Menurut kadar kehadiran dan pengawasan batinnya. Kehadiran setara mana kita dapat merabitahkan dan pengawasan, nah setara mana kemampuan rohaniah kita. Batin ay rohaniah kita. Nah, di sana rohaniah masing-masing ada kemampuan kan. Nah, ada yang kemampuannya sampai 100%, gitu kan. Nah, ada kemampuannya cuma 5%, ada kemampuannya cuma 1%, ada kemampuannya 0%. Nah, itu terserah masing-masing. Ya, terserah bagi masing-masing bagaimana rohaniah kita. Nah, maksudnya terserah kepada bagaimana kita membina, membentuk, ya, mengembangkan rohaniah kita. Nah, sejauh rohaniah kita berkembang, nah nantinya kita mempunyai mempunyai dalam hal-hal dengan baginda Nabi, nah kita mempunyai rasa dan perasaan tersendiri, ya, yang tidak boleh digambarkan. Nah, kalau ditanya kepada Walid, Walid pun tidak tahu mau ceritakan. Ditanya kepada orang yang arif, nah orang arif pun tidak tahu menceritakan. Kenapa? Karena itu termasuk di dalam sir nafsi. Paham enggak? Nah, begitu. Kalau kau boleh cerita, kemarin kau jumpa Rasulullah, begini, kau pandai saja bercerita, nah itu bohong. Kan? Terus, ada pertanyaan nggak di situ? Hah? Nah, ini perkara baru, kamu orang pun baru dengar saja. Nah, ada pertanyaan nggak? Terus. Tawassul lain, rabitah lain. Tawassul kita mewujudkan hubungan. Sedang rabitah kita membayangkan. Itu beza dia. Kan? Tawassul ni dalam konteks lazimnya adalah ila hadratin Nabi Muhammadin Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bla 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 Al-Fatihah contohnya. Nah, itu tawassul. Manakala rabitah dia kalau bahasa baru ni mengimajinasi ya. Boleh tak? Mengimajinasi, membayangkan. Padahal tidak boleh dibayangkan, betul kan? Jadi Walid pun tidak tahu mau guna istilah apa. Jadi kau jangan cuba bayang-bayangkan Rasulullah makin. Oh, aku bayangkan
Oh, Rasulullah di hadapanku. Nah, kau nampak yang sebenarnya hantu raya saja. Nah, jangan. Melainkan kau memang kenal. Ya? Okey. Mana? Sehingga katanya, ya, untuk apa kita merabitahkan? Untuk apa kita disarankan, dinasihatkan oleh para salihin ini merabitahkan baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Nah, satu sisi kita belajar sudah baginda Nabi itu adalah wasilah yang menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala, gitu kan? Seperti mana orang tua kita adalah wasilah kita lahir ke dunia. Ya kan? Nah, jadi wajar kita membayangkan orang tua kita, gitu kan? Nah, baginda Nabi itu wasilah. Lebih besar daripada itu, baginda Nabi itu sendiri adalah agama. Watak agama. Watak agama rohaniah dan jasmaniah. Nah, begitu. Ya. Nah, lebih wajar untuk kita merabitahkan baginda Nabi SAW. Nah, ada hujah mengatakan, mudah-mudahan dengan merabitahkan baginda Nabi itu mendatangkan kecintaan kepada baginda Nabi. Nah, ada pandangan yang mengatakan begitu. Jadi rasionalnya, logiknya apa? Logiknya kalau kita selalu membayangkan Mira, tidak ada yang lebih cantik daripada Mira. Tidak ada yang lebih bagus daripada Mira. Mira. Nah, akhirnya Mira itu penuh di dalam akalmu, penuh di dalam hatimu. Kan begitu makil kan? Sehingga tidak ada yang terbaik melainkan Mira. Betul? Nah, ketika itu datang satu orang kasih tahu, apa kau ni makil? Kau sikit punya handsome kah? Ha? Kenapa kau pilih Mira itu? Macam ubi keledek saja. Nah, orang bilang kepada kau, kau marah apa ketika itu? Betul kan? Nah, kenapa kau marah? Nah, kerana kau saja yang tahu siapa Mira. Nah, begitu lah. Jelas kan? Sehingga, katanya, tadi ya, Rabitah tadi ya. Sehingga ia terbiasa tenang dalam segala perbuatan. Jadi tujuannya apa? Tujuannya supaya kita nanti terbiasa merabitahkan Rasulullah. Ya. Jadi dengan terbiasanya merabitahkan Rasulullah, nah kita akan tenang dalam segala perbuatan. Perbuatan ay amalan. Ya, istilah amalan itu lebih sesuai dengan kita. Nah, supaya nanti dalam amalan apapun kita tenang saja. Ya. Tenang ya. Tenang itulah yang menyebabkan kita boleh beramal. Faham tak? Nah, kalau kau kelang kabut itu, kelang kabut ini, kelang kabut itu, kelang kabut ini, macam mana kau mau buat amal? Ya kan? Nah, kita yang menjadi kepayahan kepada kita dalam beramal, sama ada yang wajib itu satu hal, yang nafilah juga satu hal. Nah, kenapa? Kerana kita kelang kabut, bang. Betul kan? Kita penuh dengan kekalang kabutan. Ya kan? Semua kita kelang kabut. Tidak ada yang tidak kelang kabut bagi kita kan? Kelang kabut itu, kelang kabut ini, kelang kabut itu, kelang kabut ini. Sampai-sampai ruang masa kita hampir tidak ada untuk kita melakukan, untuk kita berhubung dengan Allah Subhanahu wa taala dalam konteks nafilah yang kita sebutkan tadi. Betul kan? Nah, mau solat sunat, tidur belum cukup. Kelang kabut mau tidur. Ya kan? Mau zikir, kelang kabut sembang belum habis. Betul kan? Mau baca Quran, kelang kabut mengumpat belum selesai mengumpat. Membawang ya. Membawang belum selesai. Mau apa? Nah, itu tidak selesai, ini tidak selesai, itu tidak selesai. Nah, kita penuh dengan kelang kabut. Kelang kabut kah? Kelam kabut. Kelang kabut. Nah. Kelam kabut kan? Bahasanya kan? Kelam kabut. Nah, penuh dengan kelam kabut saja. Kan? Nah, kalau kita penuh dengan kelam kabut itu, jadi di mana ruang-ruang yang membolehkan kita tenang berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Paham tak? Nah, jadi artinya apa?
Artinya dengan rabitah kepada baginda Nabi ini, nah boleh membawa kita kepada ketenangan untuk apa? Dalam segala perbuatan, berarti ketenangan dalam segala amal-amal kita. Nah, tenang saja. Kan? Faham kah? Boleh faham kah kamu orang? Ha? Aku takut mau cakap tinggi-tinggi setinggi-tinggi ini. Tahukah? Karena kamu orang darjah 2. Sekolah Kebangsaan Bukit Telambau, darjah 2. Nah, itu satu cabaran. Jangan marah bila boleh cakap begitu. Itu adalah satu cabaran. Satu motivasi. Mana mungkin boleh aku darjah 2. Aku mau jadi tingkatan 6. Silakan. Buktikan. Begitu, bah. Aku selalu cakap darjah 2. Minggu 2 bulan lepas aku cakap kamu orang ni budak-budak sekolah rendah saja. 2 bulan lepas. 2 bulan lepas berarti Januari. Gitu kan? Nah sekarang Februari, Mac, masuk April sudah. Bukan naik darjah 3, turun darjah 1 balik. Sepatutnya naik darjah 3 kan? Turun darjah 1 balik. Apa buktinya? Aku ada bukti, Pak. Mau tahukah buktinya? Apa buktinya? Nah, aku cakap aku ada bukti, kamu orang jangan main-main. Mahkamah pun kamu orang kalah. Sebab aku ada bukti, evidence yang sangat teguh, tahu tak? Aku baru baca 1 chapter saja, tulisan tugasan kamu orang. Yang belum hantar ya, ramai lagi yang belum hantar. Yang dah hantar, sudah hantar, aku baca. Baru 1 chapter. 1 orang, 1 chapter saja aku baca. Tahu sudah, semua plagiat punya kerja, tahukah? Plagiat, tahukah plagiat? Tidak tahu plagiat? Copy paste. Plagiarism. Kusuruh tulis sinopsis saja, bukan kusuruh tulis cerita keseluruhannya. Bukan kusuruh huraikan 1 paragraf kepada 1 paragraf. Sinopsis saja. Nah, kau ambil syarahan yang ke-45. Okey, syarahan yang ke-45 ini mursyid kita kah, Maulana Mursyid kah, Syekh Abdul Qadir Jailani kah? Nah, itu kita meletakkan dia di posisi kemuliaannya. Sebut Syekh, bah. Jangan Abdul Qadir Jailani saja, kan? Sebut. Jadi dia mengajar kita tentang apa. Contohnya kan, pada paragraf ini dia menerangkan apa. Nah, itu sinopsis. Bukan kau tulis balik apa yang dia cakap di sana kau pun tulis. Macam saja, bah. Lebih baik kau photostat saja, tahu tak? Pergi kedai sana photostat. Nah, kalau kau pandai bodek mama, photostat kita ada, kan? Mesin besar ada, mesin kecil ada. Photostat saja. Nah, itu evidence, tahukah? Jadi, kamu orang mau cakap apa? Okey, Pak. Janganlah. Darjah 2 sudah, kan? Patutnya darjah 3, Pak. April darjah 3. Kan? Mei, Jun darjah 6 sudah. Ya kan? Nah, begitu. Ini tiba-tiba jatuh darjah 1. Tahu tak darjah 1? Darjah 1, cikgu dia akan datang sekolah, dia photostat. Dia nanti fotokopi, dia nanti photostat. Apa ya? Dia panggil apa itu? Nak tulis A, B, C itu. Hak sambung-sambung titik tu dia panggil apa? Sambung-sambung titik tahu? Aduh, wakil kau ni tidak sekolah rendah kah? Sambung-sambung itu kan? Dia datang macam tu. Jadi cikgu nanti photostat pelajaran ini kan, dia nanti bagi kita, Pak. Jadi kita darjah 1 itu jam, kerja kita ambil pensel,
Ini apa? Ini E. Kan? E apa? E ayam. Contoh. Kan? Nanti apa? C. Bukan C, D. Gitu kan? Nah, kita pun sambung. Sambung. Pandai makil. Nah, begitu saja pakai. Macam itulah. Itu darjah 1. Fotokopi, tahu tak? Jangan, wah. Kadang-kadang dia ada lukisan. Titik macam ni, titik. Sambung titik inilah. Sambung titik ini. Ini apa? Ini pokok. Pokok apa? Pokok durian. Durian apa? Musangking. Nah, contohnya macam tu kan. Sambung titik. Jangan. Okey? Faham ke? Nah, pada sesiapa yang belum hantar lagi itu, sila buat semula. Kalau tidak betul, buat semula. Masa adalah lebih kurang berapa hari lagi? Kita akan berpuasa. Habis sudah kan? Oh, habis sudah. Seminggu sebelum Ramadan. Sekejap lagi note yang ada tu ada berapa keping saja? 5 keping, 4 keping saja. Okey, terus. Biarlah kanak-kanak dengan kanak-kanaknya. Terus ya, mana tadi? Bayangkan ayah Rabithahkan bahawa dirinya sedang duduk di hadapan Rasulullah SAW menurut kadar kehadiran dan pengawasan batinnya, sehingga ia terbiasa tenang dalam segala perbuatan. Selesai. Ia menanggung penderitaan. Nah, nama pun kehidupan. Ya, kita belajar sudah. Nama pun kehidupan. Kehidupan adalah ujian. Ya. Kau tercengang saja makil. Kita tidak belajar lagi kan? Nah, belajar sudah kan? Nah, kehidupan adalah ujian. Sisi pandang apapun. Ya. Susah ujian, senang pun ujian. Hidup ujian, mati pun ujian. Ya. Semua sisi. Pandang sisi manapun, ujian. Nah, sampai-sampai kita diagramkan ya. Kalau ini namanya hidup, bulatan ini namanya bulatan kehidupan. Nah, bulatan kehidupan itu di dalamnya penuh dengan ujian. Ya. Menikah pun ujian, tidak menikah pun ujian. Kanjul kan? Nah, tidak menikah meronta-ronta saja, kelupur-kelupur. Menikah, pening. Ya kan? Jadi semuanya ujian kan? Semuanya dalam keadaan ujian. Makan ujian, tidur pun ujian. Nah, semuanya ujian mah, semuanya ujian. Tidak ada yang tidak ujian. Nah, kita apa ya? Kita memaknakan begitu, ya. Walaupun sisi lain ujian itu boleh jadi bala, kan? Faham kah? Jadi justru apabila hidup namanya ujian, ya, ia menanggung penderitaan. Ya. Ada kalanya kita menanggung penderitaan. Bini lari. Tukar mangkit. Macam-macam kan. Nah, kita di sini pun berdepan macam-macam kan. Bini lari pun datang cari kita sudah. Tahu tak? Macam-macam. Laki lari. Suami lari, tahu tak? Iya. Ada bini lari, ada suami lari, ada anak lari, ada nenek lari. Macam-macam. Nah, itu ujian. Nah, apa yang kita disebutkan di sini ya, ia menanggung penderitaan. Apabila hidup itu adalah ujian, maka antara. Nah, mungkin saja kita tidak melalui penderitaan, ya, kita melalui kesenangan mungkin.
Nah, kesenangan itu juga ujian. Mungkin saja kita melalui penderitaan. Penderitaan itu juga adalah ujian. Jelaskah? Nah, itu maksudnya. Tidak melakukan sesuatu yang menyakitkan. Nah, ketika kita menanggung penderitaan, kita tidak melakukan sesuatu yang menyakitkan. Apa maksud melakukan sesuatu yang menyakitkan? Nah, maksudnya menambah apa ya? Menambah kemudaratan, tahu tak? Nah, ada orang yang menderita, kemudian dia menambah penderitaannya, tahu tak? Dia menderita sudah. Dia mau menghilangkan penderitaannya dengan isap gam. Artinya apa itu? Nah, menambah penderitaan kan? Atau dia kononnya mau mengurangkan penderitaannya, dia mengisap dadah. Atau minum arak, ya kan? Nah, atau keluar daripada rumah, lari, campur dengan orang-orang hantu-hantu ini semua. Paham enggak? Nah, itu keadaan-keadaan yang mungkin berlaku. Oke. Jadi di sini secara ringkas ya disebutkan ia menanggung penderitaan dah. Hidup namanya ujian. Nah, ada kalanya menanggung penderitaan. Bagaimana dia menanggung penderitaan? Tidak melakukan sesuatu yang menyakitkan, memudaratkan. Tidak melakukan sesuatu yang menyakitkan, menambah kemudaratan, menambah keburukan. Boleh paham tak itu? Boleh berdasarkan teks Arab ya. Walaupun kita baca ini terjemahan, teks Arab itu di kepala. Tahu tak? Berdasarkan itu. Jadi, dalam keadaan melalui penderitaan, nah dia tidak melakukan sesuatu yang lebih memudaratkannya. Kita dengar sudah kan? Putus cinta, terjun jambatan Pulau Pinang. Tidakkah itu memudaratkan? Ya kan? Sepatutnya kau putus cinta, nah kau cari sejadah, kau sembahyang, kau minta ampun pada Allah SWT, begitu betul kan? Ini terjun jambatan. Jadi itu tidak. Terjadi sudah kan? Ada yang putus cinta, sembahyang pun tidak pada dia, solat pun tidak mau, apa pun tidak mau, makan saja dia mau. Aku tahu bah putus cinta macam mana. Okey. Ia menanggung penderitaan, tidak melakukan sesuatu yang menyakitkan, dan memohon keampunan sebaliknya. Ya, dia tidak melakukan sesuatu yang menambah kemudaratan. Ya. Sebaliknya, memohon keampunan. Nah, ketika dia berdepan dengan ujian, penderitaan, ya, memohon keampunan dari setiap perkara yang menyakitkan. Nah, perkataan menyakitkan itu translationnya, kalau teks Arabnya sebut marid, marid juga. Tetapi maksud marid di situ adalah apa yang menyakitkannya, apa yang membebannya, apa yang menjadi bebanan ke atasnya, yang dia deritai. Nah itu. Jadi ketika dia menderita, sakit hati, sakit apa misalnya kan, dia mohon keampunan Allah SWT. Ya Allah, ampunkanlah dosaku. Nah, mungkin kerana dosaku, kan, aku di selayaknya begini dan sebagainya. Nah, begitu. Bukan diambil plastik kepala orang. Ya kan? Paham tak? Nah, ini tarbiyah ya. Ini tarbiyah. Sebenarnya baginda Nabi SAW mengajarkan begitu juga. Ya, ketika kita dalam keadaan yang tidak tenteram, nah, kita mohon keampunan Allah Subhanahu wa taala. Gitu kan? Tidak tenteram, kau pergi cari kawan-kawan yang hisap syabu dengan kau sekali hisap syabu. Ya kan? Kau pergi cari kawan-kawan yang minum arak, nah dengan kau sekali minum arak. Fahamkah? Okey. Tidak membanggakan diri katanya. Ya. Tidak membanggakan diri, nah itu hidup. Hidup dalam keadaan tidak membanggakan diri. Dan membanggakan amal.
Tidak membanggakan diri dan membanggakan amal. Nah, kalau dia beramal pun dia tidak bangga. Ya. Faham tak? Aku semalam tahajud 20 rakaat bah. Kau ada. Kan? Ha? Ha? Aku semalam selawat 30,000. Kau ada. Ya? Jangan bangga, kan? Jangan bangga diri dan jangan bangga dengan amal kita. Tahukah? Nah itu. Ini sebahagian daripada nasihat para tabi'in kepada kita. Betul, Pak. Bangga diri itu istilahnya apa? Ujub, kan? Ada di situ. Nah, ada tuh. Ujub ini termasuk pemusnah amal yang telah kita lakukan. Ya. Hukum ujub itu sama dengan hasad. Kalau hasad, dalilnya terang nyata. Innal hasada ya'kulul hasanat kama ya'kulun naral khashab. Sesungguhnya hasad itu memusnahkan amalan kita, memusnahkan kebaikan kita, seperti mana api yang memakan kayu kering. Khashab, makna literalnya antara lain adalah kayu kering. Ya. Disebut kayu api dan sebagainya. Gitu. Jadi api apabila makan kayu kering, musnah semuanya. Rosak terus, kan? Hancur jadi abu. Itu kan? Nah, sama, hukum ujub itu sama. Ujub juga memusnahkan amalmu. Nah, begitu. Ya, adanya wujudnya ujub di dalam dirimu, apa ujub? Bangga diri, bangga dengan amalmu, nah terus musnah semuanya. Terus rosak semuanya. Tidak menjadi kebajikan apapun di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jelas kan? Nah, itu. Jadi jaga. Kerana bangga diri ayat ujub termasuk sifat syaitan. Nah, ujub itu termasuk sifat syaitan. Jadi jangan kita pakai sifat syaitan. Kan? Adu mubin syaitan, inna syaitan kanu adu mubin. Inna syaitana kanu, banyak ayat tentang itu, kan? Inna aduwi wa aduwakum, banyak ayat. Syaitan itu musuh Allah SWT, maka jadikanlah dia musuh kita. Ya? Nah, itu. Pandanglah diri dengan mata kehinaan. Nah, pandanglah diri kita dengan mata kehinaan. Bukan kehinaan di sini bukan maksud. Bukan maksud apa ya? Bukan maksud kita hina, bukan. Pandang diri dengan mata kehinaan maksudnya anggap kita sangat lemah, anggap kita sangat kekurangan. Ya. Anggap diri kita tidak sebaik yang sepatutnya. Nah, begitu maksudnya. Ya. Dan pandanglah orang-orang soleh dengan mata kemuliaan dan keagungan. Sebaliknya, kita memandang orang-orang soleh dengan kemuliaan, dengan keagungan. Nah, ini antara prinsip, ya, kita belum belajar, ya, antara prinsip dalam suhbah. Ya. Adapun makna suhbah itu adalah kita menumpang kebaikan orang lain, betul? Ya kan? Nah, prinsip dalam suhbah, nah itu, memandang orang lain lebih bagus dari kita. Memandang orang lain lebih mulia dari kita. Paham tak? Nah, jangan memandang kita lebih mulia daripada orang lain. Nah, ketika itu, kita pandang orang lain buruk saja, kita yang bagus. Ya, padahal mau bangun solat tahajud pun tidak boleh. Mau bangun solat subuh pun jam 10. Subuh apa jam 10? Nah, jadi jangan. Ya, pandang, istilahnya itu, ya, istilahnya pandanglah diri dengan mata kehinaan. Pandang diri kita dengan mata kehinaan. Bukan hina diri, bukan. Tetapi dengan penuh kerendahan, kekurangan, ya, orang lain lebih baik dari kita, begitu, paham tak? Nah, apalagi orang-orang soleh, pandanglah orang-orang soleh dengan mata kemuliaan dan keagungan. Kenapa? Nah, kerana kita menumpang kebajikan, kerana kita suhbah. Nah, itu. Allah Subhanahu wa taala mengharamkannya bergaul dengan mereka, ya. Allah Subhanahu wa taala mengharamkan barang siapa yang tidak mengenal kemuliaan orang-orang saleh, ya. Nah, ini satu ancamannya. Dalam nasihat itu ada ancamannya.
Barang siapa yang tidak mengenal kemuliaan orang-orang soleh, Allah Subhanahu wa taala mengharamkannya bergaul dengan mereka. Nah, jika kita tidak kenal kemuliaan orang soleh, kita tidak dapat bergaul dengan mereka. Betul kan? Kau tidak kenal orang soleh, kau tidak akan dapat bergaul dengan mereka, bangkit. Kenapa? Satu sisi Allah mengharamkan. Sisi lain, kau mau masuk dekat pun tidak boleh. Tahu tak? Faham tak? Nah, kalau kau tidak percaya, kau cuba wah, jadi hantu. Siapa yang mau dekat dengan kau? Nah, hantu saja yang mau dekat. Tahu tak? Nah, begitu bah, mudah faham. Okey. Barang siapa yang tidak mengenal mulianya ketaatan, demikian juga sesiapa yang tidak mengenal mulianya ketaatan. Nah, ini satu hal yang kita mungkin tidak rasa dan merasakannya. Padahal orang yang berada di dalam ketaatan, melakukan ketaatan dengan ikhlas kepada Allah Subhanahu wa taala, keadaan apapun mereka mulia. Ya, mereka dalam keadaan mulia. Faham tak? Faham tak boleh sebut? Nah, kamu orang dalam keadaan menjaga aurat kamu orang ya, tetap kamu orang mulia di sisi Allah SWT. Nah, Allah memuliakan. Faham tak? Jelas ya? Itu sangat jelas itu. Hal ini bukan cerita, bukan gimmick, tahu tak? Nah, ada apa ya? Ada satu grup mereka buat apa? Tes kan? Mereka sendiri yang buat tes. Pakai tutup aurat, niqab, elok-elok kan, kemudian berjalan di tengah-tengah orang ramai. Ada yang mengganggu. Di kalangan mereka sendiri, mereka mewujudkan drama, tahu tak? Mereka mengganggu. Nah, orang lain yang datang pertahankan. Kenapa kau kacau dia? Dia sendiri menjaga diri, dia bagus-bagus, kacau kenapa? Nah, orang lain. Faham tak? Tukar, buang semua, tukar. Pakai biasa-biasa datang, bawa. Kacau-kacau dia, tidak siapa pun peduli. Kan? Faham tak? Kenapa? Itu adalah kemuliaan. Nah, setiap ketaatan di dalamnya ada kemuliaan. Faham tak? Sebab itu di Amerika, di Eropah, nah, masuk waktu solat, dia orang mau solat, dia orang solat saja. Sekarang. Di Jerman. Nah, Walid terpengaruh dengan Jerman sekarang. Tahu tak? Kita hari lagi, ku hilang di sini, ku ada di Jerman. Ku cek sudah tiket kapal terbang. Kan? Di bawah mata fare, 2.800 saja. Gila. Okey. Ya, di Jerman. Ini aku lihat video ya, video Jerman ya, orang Jerman. Nah, dia solat azan saja, masuk waktu saja dia. Turun kereta di Jerman, dia solat. Nah, orang datang, orang bukan Muslim, orang bukan Islam, datang apa? Panggil apa? Mengawasi, jaga dia. Tahu tak? Sama saja, yang perempuan begitu juga, ambil wuduk terus solat. Kadang-kadang mereka solat terus kerana mereka ada wuduk sudah. Tahu tak? No. Orang-orang bukan Islam datang. Nah, Walid tertarik dengan satu cerita. Kita panggil apa? NGO, macam satu badan. Mereka ini kerja membersihkan taman. Ya, ini bukan apa ya? Volunteer. Ini volunteer saja. Nah, masyarakat Eropah, masyarakat luar, bukan masyarakat Malaysia. Masyarakat kita ini agak, tapi aku tidak boleh komplain kan, aku juga orang Malaysia kan. Nah, kalau di luar sana, taman-taman rekreasi ini menjadi tempat keluarga berkumpul. Tahu tak? Nah, kalau di Malaysia, di Sabah kah, di manakah, taman-taman rekreasi ini tempat kera-kera, monyet-monyet bercanda. Kan? Nah. Jadi di Jerman pun ada taman-taman rekreasi ini, nah, keluarga-keluarga akan berkumpul. Ujung-ujung minggu nak berkumpul keluarga-keluarga ramai-ramai, padang besar, taman besar, kumpul ramai-ramai makan berkeluarga. Tahu kah? Jadi selepas itu sampah sarap begitu banyak. Jadi wujudlah satu komuniti orang Islam jadi volunteer untuk kutip sampah. Faham tak? Nah, mereka ini setiap hari Minggu mereka akan bertugas kutip sampah. Jadi kerajaan bukan kerajaan, kita panggil apa itu? Majlis bandaran ya. Nah, tidak perlu sibuk-sibuk lagi. Dia orang yang akan uruskan semua. Tinggal saja tung sampah besar di situ, nanti dia orang akan bersihkan taman itu. Bersih semula. Jadi orang-orang ini itu kerjanya.
Masuk waktu solat, nah azan. Azan mah, dia orang azan di padang itu. Solat ramai-ramai, volunteer-volunteer ini. Nah, sampai-sampai orang-orang yang di padang itu melihat. Minggu ini mereka lihat. Mereka tidak peduli. Minggu kedua mereka lihat keadaan yang sama. Mereka sedikit tertanya. Nah, minggu ketiga mereka tunggu, bah. Lepas orang-orang ini solat, mereka bertanya, kamu orang buat apa? Nah, terus kami solat, kami orang Islam, begini. Kamu orang Islam? Iya. Kamu orang kaya yang buat kutip sampah-sampah? Iya. Dibayar gaji kah? Tidak. Kenapa kamu orang buat kerja ini? Karena agama kami mengutamakan kebersihan. Nah, masuk Islam mah. Pada hari itu, yang berada di taman itu, yang melihat keadaan itu, masuk Islam semuanya. Tahu gak? Nah, tidak tahu berapa jumlahnya, tapi ramai. Keluarga-keluarga. Nah, yang Walid mau cerita apa? Ketaatan itu. Ketaatan. Selama mana kita berdiri untuk taat kepada Allah SWT. Nah, di sana ada kemuliaan. Faham kan? Nah, kemuliaan itulah mereka mengislamkan. Secara tidak langsung mengislamkan ramai orang. Tahu kah? Nah, kerana kemuliaan itu. Faham tak? Jadi jangan takut untuk mempertahankan syariat Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu. Jangan nanti kamu orang menikah, nah buang semua niqab kamu orang, mata mula jadi biru macam lotong. Jadi sudah apa kawan kamu orang? Kawan baik kamu orang mah, satu tempat RTMS. Kan? Nah, aku lihat saja gambarnya, wah, biru sudah matanya. Nah, baru menikah. Menikah pun kampung boy saja. Sudah jadi biru di sini. Kalau menikahnya anak Sultan Sabah, mau jadi macam mana aku pun tidak tahu. Kenapa? Nah, dia tidak mampu mempertahankan syariat pada dirinya sendiri. Nah, di mana kau akan datang kemuliaan? Tahukah? Hilang bah kemuliaan itu. Gugur. Nah, akhirnya tinggal kehinaan saja. Tahukah? Nah, oke. Ini bagian daripada nasihat di sini ya. Nah, boleh sebutkan saja. Oke. Nah, sebab itu barang siapa tidak mengenal mulianya ketaatan. Nah, Walid kasih kenal sekarang. Selama mana kau berada di dalam ketaatan, kau berada di dalam kemuliaan. Nah, itu. Ya. Syaratnya taat. Taat dan patuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, kau jangan sekejap taat, sekejap hantu. Nah, itu tidak diklasifikasikan sebagai ketaatan. Kan? Nah, kita belajar sudah. Dasarnya adalah jangan campur adukkan di antara yang hak dan batil dalam diri kita. Betul kan? Nah, itu dasarnya. Jadi kalau mau taat, taat betul-betul. Jangan main-main. Jelas kan? Kalau mau buat maksiat, jangan. Maksiat itu nanti menyebabkan kau hina di dunia dan kau hina di akhirat. Nah, itu. Allahu Rabbi. Nah, jadi barang siapa tidak mengenal mulianya ketaatan. Nah, kita cari. Kita belajar sehingga kita kenal mulianya ketaatan. Sehingga kita boleh sembahyang dimanapun kita mau sembahyang. Tahu tak? Ini campur orang saja, orang tidak puasa, kita pun tidak puasa. Kenapa kau tidak puasa? Meraihkan kawan-kawanku yang tidak puasa. Cilaka betul. Oke, barang siapa yang tidak mengenal mulianya ketaatan, dicabutnya kemanisan. Allah. Dicabutnya kemanisan ketaatan itu dari kalbunya. Allah cabut kemanisan ketaatan. Manisnya taat. Ya. Setengah orang menyebut karomahnya ketaatan. Nah, terserahlah, kan? Manisnya ketaatan, karomahnya ketaatan dari kalbunya, dari rasa dan perasaan kita. Nah, Allah cabut. Sehingga kita mau taat, kita rasa takut. Kita rasa nanti apa orang cakap. Gitu kan? Mau taat, bimbang orang cakap apa. Mau maksiat, tidak pernah bimbang orang cakap apa. Nah, itu yang terjadi kan? Paham, Angkel? Ya, itu. Nah, nanti mungkin saja. Makin pulang mau pakai kopiah pun. Nanti apa orang cakap. Nah, baling saja kopiah dalam ragam motosikal. Kan? Betul kan, Makin?
Yang perempuan pun sama saja. Nanti pulang Sabah sana, mau pakai tudung, mau menutup aurat pun, nanti apa orang cakap, nah ikut orang semua. Prinsip diri hilang sudah. Ini di antara kamu orang anakku, kalau aku tahu itu, nah, aku terbang Sabah itu korotan kamu orang depan-depan orang, tahu tak? Aku pedulikan. Okey. Kemudian kata Musannif Al-Fudail Ibn Iyad. Wallahu a'lamu bis-shawabi atau kama qala. Jadi ya. Kadang-kadang mau berhenti 9.30. 9.30 juga, Pak. Waktu Bangkok. Wallahu a'lam. Ada soalan kah? Ya. Waalaikumsalam ya. Wah, kau mau pantun ke apa? Jangan pantun, Mbak Bangkil. Terus saja. Apa dia? Tidak perlu penjelasan, Mbak. Betul. Fakta pun jangan, Mbak. Kamu orang bukan boleh menyusun fakta. Merapu saja. Nah, memadai syarahan yang ke-45 ini, musannif mau menerangkan apa, mau cerita apa. Iya, jadi berdasarkan perenggan ini, nah inilah pernyataan musannif. Berarti kau tahu, Pak, syarahan itu mau cerita apa. Dengan penceritaan kau sendiri. Walid mau lihat kau faham apa daripada setiap syarahan yang kau pilih. Faham tak? Nah, begitu. Nah, kau sendiri tidak faham apa yang syarahan yang kau pilih, kau main tulis saja, kau copy paste, kau tulis, kau ambil, yang ini kau buang, yang ini kau ambil, yang ini kau... Aku tahu bah semua itu. Dalam poket belakangku saja. Tepi tempat kentutku saja, tahu tak? Terus, ya. Tak dengar Wajib. Okey. Dia cakap pun dia, dalam hati pun dia, tingkah laku kita pun dia. Dia boleh menggambarkan bangga diri itu. Tapi tetap dia punya sumber dia, punca dia adalah dalam hati kita lah. Punca dia daripada sana, rohaniah lah. Dalam rohaniah kita. Dia sebahagian daripada penyakit rohaniah. Bangga diri ini klasifikasinya adalah fasik. Dari segi klasifikasi. Fasik. Dan dia boleh mengembang, pergi kepada nifak pula. Kan? Dan mengembang, pergi kepada syirik pula. Dia boleh membesar lah, kita katakan begitu. Sebab itu Nabi SAW dalam satu hadis sahih, Nabi larang sangat 3 perkara kalau tak silap. 1, hasad. Nombor 2, bangga diri. Ajib nafsi itu makna bangga diri kan? Pelik dengan diri, rasa hebat diri. Bangga diri ya kan? Satu yang kedua, lagi satu sum'ah. Sum'ah, Sum'ah ni apa? Sum'ah. Merasa lebih hebat daripada orang lain. Nak diangkat. Sum'ah ni maknanya nak diangkat, nak orang puja dia, nak orang angkat dia. Oh, hang hebat, hang power, hang dia macam tu. Itu dia panggil sum'ah. 3 perkara ni Nabi larang. Kenapa? Nabi SAW kata memutuskan rohaniahmu, memutuskan hatimu, kata Nabi. Para penafsir mengatakan memutuskan rohaniah kita. Maksudnya memutuskan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Kita kena istighfar. Kalau kita sedar, di situ pentingnya sedar diri itu. Kan? Kalau tak silap saya lah.
Kalau silap pun bukan nak berdosa benda ni. Tapi kalau tak silap saya, warat asbabul urud, sebab keluarnya hadis berkaitan dengan Sayyidul Istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka ala ahdika wa wa'dika mastata' wa abu laka bi ni'matika alayya wa abu bi dhanbin faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa ant. Asbabul wurud kepada hadis itu adalah kisah saat ni. Terkait dengan tiga perkara yang Nabi sebut tadi itu. Kan? Bila Nabi sebut-sebut macam tu, sahabat bertanya, kalau begitu demikian wahai Rasulullah, bagaimana kami perlu lakukan? Tiba-tiba Nabi sebut. Itulah Nabi sebut hadis tu. Jadi, dalam arti kata mudahnya, istighfarlah. Minta ampunlah. Mungkin saja kita minta ampun, astagfirullahalazim. Bagus lagi kalau kita boleh baca hak Nabi kata tu. Sayyidul Istighfar tu. Persoalannya yang diperbincangkan, kenapa dalam hal ni Nabi sebut Sayyidul Istighfar? Sedangkan dalam hal-hal yang lain, Nabi suruh istighfar biasa ya. Nak abang kata benda tu besar. Perkara itu besar. Bila dia masuk dalam rohaniah kita, ya, dia memusnahkan habis semua. Itu. Kan? Mudah-mudahan Allah Ta'ala pelihara kita. Amin ya Rabbal Alamin. Kita pun kadang-kadang ada agak penyakit-penyakit itu dia kan. Merasa kita pandai lebih. Merasa kita alim lebih. Merasa kita mengaji lebih. Padahal cak ayam ya pun. Itu kan. Mudah-mudahan. Sebenarnya penyakit ni ada pada semua orang. Sejauh mana dia kontrol supaya benda ni tidak merebak. Ya kan? Tidak berkudis dan kemudian berkembang menjadi kanser. Begitulah kiasannya. Itu je. Mudah-mudahan Allah Ta'ala tolong kita lah. Kita pun lemah. Banyak perkara kita lemah. Allahu'alam. Habis, ada soalan lagi? Betul kau mau tanya apa? Jadi kau angkat tangan? Tidak? Oh, macam tu bukan angkat tangan. Pas kau mau tanya apa? Kau makan burger sudah? Berapa biji kau makan burger? 1. Kenapa kau makan 1? Kenyang. Malam ini malam makan burger. Aku pun heran tiba-tiba anak-anak aku makan burger. Siapa yang makan burger malam ini tidak boleh makan kambing lagi? Aku tidak tahu bah. Ada orang kasih tahu aku ada kurma kambing lah apalah malam ini. Betulkah? Betul kan? Nah, kami saja yang tidak makan burger saja. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal 'arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma ihdinas siratikal mustaqim siratal ladzina an'ama Allah minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Allahumma rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu wa minna wa minkum.